Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Saki Widya Pranitya Dila, anak dari Ayu Yanti Rahmawati Polres Serang. Saya bangga menjadi anak seorang polwan. Terima kasih Mama, meski Mama sibuk tapi masih sempat menemaniku mengerjakan PR sekolah. Adik doakan semoga Mama sehat selalu biar bisa menemani Ari sampai Ari bisa membanggakan Mama. Selamat ulang tahun polwan yang ke-74. Semoga tetap jaya. I love you Mama. Mama adalah superhero ku.